Da. Odi. Os cynnydd yn y diddordeb mewn adfyrch? Mae yna mwy o ddiddordeb i wedi gwir. Fe fi oedd amser gwed, tymod, 10 mlynedd cynt, oedd yr adfarch yn fel the poor relation fel mewn ffordd. Ti'n gwybod, oedd adfarch ddim, bobl ddim yn quite yn gwybod beth i wneud â nhw. Ie. Ti'n ffili magu wrthyn nhw, ond wrth gwrs wedyn dath y gwaith o dan gyfrwy i byd bobl Cymraeg, a ni'n gweld dosbarthu bore di llun pwy mor llawn a pwy ar safon oedd o'n yr adran na. A wrth gwrs mae'r adfarch yn berffaith i fyny'r gwaith o dan gyfrwy. Does dim lot o broblem. Maen nhw'n rhwydd iawn i gael o dan gyfrwy a gweithio. Achos bod nhw yn fwy llonydd ar ôl cael ei wneud mewn ffordd, ie? Ie, ar ôl cael ei wneud, ie, wrth gwrs. Dim byd gweud e fel la. Dim byd i achosi, dim hormons o gwbl i fecso amdano, ie. Ie, a maen nhw'n tywelu o achos ni ac yn natur dda i farchogaeth wedyn. Odi, rhwyddach i gadw a rhwyddach i reid ond fe. Ond ar ôl gweud ni, mae'r merch yn boblogaidd iawn o dan gyfrwy, a bobl yn meddwl bod y march at mae bach o'r spark sydd gyda fe, achos beth sydd gyda fe, mae hwnna yn neud gwahaniaeth, a ni'n gweld fwy o ferch yn taro mlaen yn y dosbarthu ni. Ac ymateb falle, ymateb y meirch yn fwy tanllid? Odi, gallu bod, ie. Odi'n gallu disgwyl tyma bach yn well. Mae'r adfer yn gallu bod tyma bach yn, wel, dyma ni de. Ie. Ie, wir, golwg ar dosbarth cynta, yr cesig adferch neu meirch. Hynna yn y sioe frenhinol blwyddyn hyn. 24 tu flaen i ni. I'r beirniad Owen Jones Brydfa Nebo i ferniadu. Ar hyn o bryd, wrth gwrs, perthog Gwenan Mai sy ar y brig. Gaseg sy yn disgwyl yn anferth. Dyma hi tu flaen i ni nawr, Dorian yn y tei coch na. Heb y bowler, y beirniad yw hwnna. Ac wedyn ni bod y gaseg hyn yn mynd i fod yn anodd iawn i giro. Mae wedi dylad y ligad i o'r dechrau. Odi, ar ôl trafod ac asgwrs am cesu gwag ag yr adfarch, wrth gwrs, a beth yw i lle nhw yn y byd yn nodau hyn. Mae hon yn gaseg gwag, o'n i a gall hon wneud yn well os enillydd i'r dosbarth hyn. O'n i a geiff i fynd yn bellach. Mewn pencampwriaeth. Bydde fe'n neis i weld, y gaseg hyn falle yn ennill pencampwriaeth y merched neu rhywbeth. Bydde hwnna'n y cynta, wedyn ni, ond gewn ni weld. Mae'n disgwyl digon da heddi i wneud just na. Yn olygfa hyfryd fan hyn ben bore yn dwi yn y prif gylch, pan mae'r holl adrannau i chi'n gweld nhw i gyd fyna. Ochr yn ochr a'i gilydd. Ni'n lwcus iawn o le ni'n eistedd, achos ni'n gallu gweld yr rhannau i gyd. Odi, a mae fe tipyn o olwg yn dwi. Does dim byd fel bore di Mercher dechrau y ddoi ddwrnod diwetha. Rhai'n gweud y gorau o gyffylau Cymraeg mewn llaw, wrth gwrs heddi i atgofio. Mae'r adran A, y cyffylau ifanc, y cobiau, cesig a'r meirch, a dechrau gweld yr adran B i ni. Eto y cyffylau ifanc. A fel y stoc sydd yma i gyd yn y sioe, mae'r cyffylau hefyd yn denu torfeidd, yn denu diddordeb i bobl yna, yn dos? Ie, oes. A diddordeb, i wedi gwir, ni'n trefnu am ni wedi cael sgwrs am rhyw 4,000 o bobl sy'n tu flaen i ni a tu ôl i ni a bob ochr y cylch yma. Mae rhaid cofio, wrth cerdded i'r tŵr fan hyn heddi, wy'n cwrdd asiwyd gymaint o bobl tramor sydd wedi gwneud y trafferth i ddod i'r wlad, dim ond i weld y sioe hyn ar Cymraeg. Bobl o Zeland Newydd, America, Australia, mae lot wedi dod o Australia. Mae fe'n wrth i'n ben i feddwl, faint o drafferth mae'r bobl hyn, faint o orian maen nhw wedi hala, dim ond i ddod a dilyn i basiwn y brydiau Cymraeg. Ac eto, wrth gwrs, fi'n gwybod wrth y negeseuon fi'n cael, mae milodd yn edrych ar y we ac ar y teledu i weld y ddoi ddwrnod nesaf. So croeso iddyn nhw fyd, os ydych chi'n deall Cymraeg, wrth gwrs. Felly mae yna ymateb o'r eisteddlau. Ac i'r un adolygiad i reit o'r dechrau. Wel, dim lot o benderfyniad yn ymfarnu, mae rhaid gweud. Mae hon yn berffaith. Mae yn berffaith.
Tro gyntaf fi wedi gweld I wedi gwir heddi, ond o'n I yn clywed digon o sgwrs bod Dorian a'r gaseg hyn yn mynd I wneud yn dda. Wrth gwrs mae digon o glebran, ond oes pawb a'i barn a trial meddwl beth bydd Owen yn wneud, ond ar ôl gweld hon tu flaen I ni heddi, does dim dewis mae'n credu. Mae Owen wedi goffod dod â hi i'r brig wedyn ni. Mae'r gweddill yn dal I gerdded rhai ohonyn nhw beth bynnag. Ac Owen yn cael yr olwg ola arnyn nhw. Ie, ar hyn o bryd I Carol Prater. Dim byd wedi newid yn y ddoi cyntaf. Carol Prater yn ail ar hyn o bryd. Rhen Cullen Martini, y gaseg Dunn. Dyma nhw o'r ddoi cyntaf. Perthog Gwenan Mai, y gaseg goch, a Rhen Cullen Martini, yr ceffil Dunn. Ac yn drydydd, I Amanda Garvey. Y gaseg ddi, Glyn Fanon, Glitz and Glamour. Glitz and Glamour. Wedi cael ei magu gan Mrs Degnan, Craig Aba Mabon Mai, y march, a Ffwrog Gwenan, y gaseg. Mae Het y Stewart I ffwrdd. Het y beirniad I ffwrdd mae'n drwg gyda. Ac yn cerdded yn bwrpasol. Mae Het y beirniad I ffwrdd ac Owen Jones wedi wneud I benderfyniad yng nghanol y prif gylch gyda'r adran dy, y gaseg wag neu adfyrch 4 I 7 mlwydd oed. A fel y gwelwch chi y siglo llaw yn cadarnhau. Mae'r un sydd yn mynd â hi, yr enillydd, llongyfarchiad y mowr iawn I Perthog Gwenan Mai ac yn eiddo I Mr Dorian Lloyd. Ie, wir, dyma'r gaseg sy'n sefyll mas, mae rai gweud. Mae tipyn o pictiwr heddi, ond rhaid cofio wrth gwrs ar ail Carol Prater a Rhen Cullen Martini, ac yn drydydd Amanda Garvey a Glyn Fanon, Glitz and Glamour. Rhaid gweud, ei atgofio, ni ddim yn moyn gweud gormod, mae hon wedi ennill yn y sioe hyn blwyddyn diwetha. Oedd hi'n is-bengampraig chwi'n deall fyd yn y dran y cobiau. Ag, mae wedi wneud yn well fyd, ond ni ddim yn moyn gweud gormod, wedi bod yn bengampwr yn 2015. Fe ddath na benderfyniad a phenderfyniad sydd yn sicr wedi plesio'r dorf yma yn y brif eisteddle ac yng nghanol y cylch. Dosbarth sydd wedi rhedeg ers awr a chwarae teg I Owen Jones y beirniad wedi dod a Perthog Gwenan Mai i'r brig yn eiddo I Mr Dorian Lloyd ac yn ennill y gaseg wag neu adfyrch 4 I 7 mlwydd oed. Ac yn benderfyniad poblogaidd iawn, Rob. Fel o'n i'n gweud, mae hon wedi bod yn bengampwr o'r adran hyn cwpl o flynyddoedd nôl. I atgofio, hwn I a geith gaseg wag fynd mlaen fynd yn agos I fod yn bengampwr blwyddyn hyn.